Араъа амгӏва абу. Араъа амгӏва абу. Где здесь дорога? Араъа амгӏва абу. Амгӏва бзийума? Амгӏва бзийума? Дорога хорошая? Амгӏва бзийума? Йзапш мгӏвайа хӏызлацуш? Йзапш мгӏвайа хӏызлацуш? По какой дороге мы поедем? Йзапш мгӏвайа хӏызлацуш? Ари амгӏвала. Ари амгӏвала. По этой дороге. Ари амгӏвала. Ари амгӏва щла хӏзыцушма? Ари амгӏва щла хӏзыцушма? Не опасно ли идти по этой тропинке? Ари амгӏва щла хӏзыцушма? Сара ари амгӏващ бзита йгьсыздырам. Сара ари амгӏващ бзита йгьсыздырам. Эту тропинку я плохо знаю. Сара ари амгӏващ бзита йгьсыздырам. Рыцӏа йбзийу датша мгӏвакӏ хӏырба. Рыцӏа йбзийу датша мгӏвакӏ хӏырба. Покажи нам более безопасную дорогу. Рыцӏа йбзийу датша мгӏвакӏ хӏырба. Ани амгӏва рыцӏа йбзипӏ. Ани амгӏва рыцӏа йбзипӏ. Вот там более подходящая дорога. Ани амгӏва рыцӏа йбзипӏ. Амгӏва щарда хӏыквызлушма? Амгӏва щарда хӏыквызлушма? Как долго мы будем в дороге? Амгӏва щарда хӏыквызлушма? Анарзанц псыхӏва апныдзаз ара километр бжьайа? Анарзанц псыхӏва апныдзаз ара километр бжьайа? Сколько километров до долины нарзанов? Анарзанц псыхӏва апныдзаз ара километр бжьайа? Ащхъа хъысыртадза хъарума ужвыгьи? Ащхъа хъысыртадза хъарума ужвыгьи? Далеко ещё до перевала? Ащхъа хъысыртадза хъарума ужвыгьи? Хӏара акъала апны тӏакӏв хӏгӏамдуштӏ. Хӏара акъала апны тӏакӏв хӏгӏамдуштӏ. Мы хотим осмотреть город. Хӏара акъала апны тӏакӏв хӏгӏамдуштӏ. Хӏара амузейква хӏырпшырныс хӏтахъыпӏ. Хӏара амузейква хӏырпшырныс хӏтахъыпӏ. Мы хотим осмотреть музеи. Хӏара амузейква хӏырпшырныс хӏтахъыпӏ. Уцри акъала атурых гӏахӏаухӏвырма? Уцри акъала атурых гӏахӏаухӏвырма? Ты не расскажешь нам о своём городе? Уцри акъала атурых гӏахӏаухӏвырма? Дзачӏвыйа йхӏыцызлуш? Дзачӏвыйа йхӏыцызлуш? Кто нас поведёт? Дзачӏвыйа йхӏыцызлуш? Аларпшра зъара сахӏат хӏакӏуашйа? Аларпшра зъара сахӏат хӏакӏуашйа? Сколько времени займёт экскурсия? Аларпшра зъара сахӏат хӏакӏуашйа? Хӏанбагӏацапахуаш? Хӏанбагӏацапахуаш? Когда мы вернёмся обратно? Хӏанбагӏацапахуаш? Ари ачӏвыйа? Ари ачӏвыйа? Что это такое? Ари ачӏвыйа? Ауи аунашва рыцӏа йауацӏыхта йгӏахӏахӏвстӏ. Ауи аунашва рыцӏа йауацӏыхта йгӏахӏахӏвстӏ. Расскажи нам об этом подробно. Ауи аунашва рыцӏа йауацӏыхта йгӏахӏахӏвстӏ. Хӏангӏамдуз хӏыла пшытӏ. Хӏангӏамдуз хӏыла пшытӏ. На экскурсии мы увидели много удивительного. Хӏангӏамдуз хӏыла пшытӏ.